Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulang Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru kitai menyadi ba macam-macam cherita kitai ensera kini. Macam-macam cherita tuai mega ba Kepulauan Borneo tu menyadi nya alai ke sekali tu ngumbai kitai siti agi cherita menyadi ke retusi indai aku lebuh aku pulai ke menua tu menyadi au agi menua ulu tu nya ke dalu de anjung aku lemai tu ngagai bala kita menyadi. Nya alai cherita tu munyi tu lebuh de aki Cheling ku bala sida Indai aku suba ngangau ka aki tuai tu. Sida nya meh nya agi mit sida indai aku menyadi endang ampit aki tuai tu. Em empai parai meh nya diatu udah meh iya parai. Nya alai menyadi rambau sida indai aku agi mit munya ka enda ninga iya ke cherita ke cherita tu menyadi. Iya ke nyala entu gerasi malam hari. Nya alai bisi ditusi indai aku lalu aku mega disuh indai aku ngerekam ngambi ke ulih didinga bala kita. Begulai enggau aku menyadi. Nya alai cherita tu munyi tu au. Nyadi maya nya, maya orang ngembuah buah engkabang. Nyadi orang ti ngembuah buah engkabang menyadi segi tai belangkau orang belangkau engkabang ti baka menua kami mega baka nya. Laban ngenyadi kediri empu begumpul ke buah engkabang ke dijual. Rambau nya mayuh menyadi ba menua kami mayuh engkabang laban kelia orang empai entu ta belada nadai besawit kelimpah ari ke ngereja ke pengawa umai. Nya alai lebuh maya tau aki Cheling tu tadi kediri iri iya bemalam ba langkau engkabang laban ngira diri empu ke nyaga salai engkabang ne menyadi. Aa nya iya. Bemalam iya nyadi ini Cheling pulai ke rumah panjai ninggal ke iya laban ka mengkani manuk engkani babi pia ko jaku nya alai aki aja tinggal. Nya alai selemai-lemai nya iya ke tinggal delangkau engkabang menyadi nadai utai te nyelai endar ke didinga iya. Semina menyudah silau lemai uhh kenu ke agih ke maya nya tadi menyadi ti kitai. Kediri iri sigi tudah betungkun ke kelita meh nya ti delangkau. Nya alai lebuh ke duduk rungguk-rungguk kediri betungkun ke insap nyadi duduk rungguk nadai mega pengawa. Nganti kediri empu ka nenchang pala engkabang pia ku jaku. Nyadi aki Cheling tu bisi uduk dua iku enggau iya delangkau meh nya. Nya meh uduk dua iku nya menyadi dinga tada nyala uduk nya tadi. Aa nyala kenu uduk enda ngetu kumbai aki Cheling tu tadi nyala jelu. Pansut iya menyadi ari langkau. Nya ku iya madah ke uduk iya nya. Selak meh pia ku jaku ti bisi jelu ketup bai kitu. Huh. Laban ke nadai bebai ke senapang, nadai ke utai bukai menyadi tak duku aja ke enggau ba langkau engkabang. Nya alai, nyu semudah ke nya menyadi lama udah nya dinga jauh agi ke salah uduk nya. Iya menda lama udah nya menyadi munyi ke ditengah laman ke salah uduk dedinga tudah agi cheling. Utai tu endang nyelai nya pia ku jaku. Nya alai, lalu dibuka iya baru ga pintu langkau. Dipalik ke tanah nyu nadai entu peda utai da tanah menyadi. Dia didinga iya uduk nya munyi ke niki ngagai langkau engkabang niti tangga. Dipeda iya amat seiku uduk seiku entadi tang meh iku uduk nya tenyelai dipeda iya menyadi. Huh baka bisi utai ditakut ke nangi ka. Nya alai dibuka langkau tadi nya muduk lalu tama ke langkau. Nyelai endar mega utai nya dipeda iya. Iya menda lama udah nya kenu kejuta menyadi dinga da belanda mega uduk ai siku. Nya munyi ke ngair-ngair ba mua pintu langkau. Ada dibuka iya mega menyadi ada berumban ga uduk nya baka ke nemu amat tama ngagai langkau. Nyunggai jauh iya uduk nya pia ku jaku. Nya. Eh lapa muduk tu baka tu pia ku aki Cheling. Bejaku kediri empu dalam ati. Nadai kala uduk nya baka nya tama ga langkau nya berumban baka nya pia ku jaku tang menyadi nadai entu tang ngira nya. Aa nya melaban ke kediri kenu ku jerita. Ku jaku Kang Enchang Kabang udah berati ke pendiau uduk ke nyelai baka nya. Nya meh tudah aki Cheling tu meda uduk ke enggai jauh lalu ngali ke diri empu mega iya. Enda entu nya mai ati dia menyadi. Meda pendiau uduk ke baka nya. Laban kediri iri dilangkau engkabang dulu sungai. Sapa magi orang ke bisi enggau iya. Laban ini Cheling ke udah bedarat pulai ke rumah panjai. Jauh nya menyadi. Iya menda lama udah nya, nyu kira ke nyu empai entu tetengah malam laban ke nadai jam. Orang munya dini nemu bisi jam nyadi. Ha. Ti malam malam ti siang siang mah. Ti sema ke jaku kira ke sepuluh 11 ke nya menya tu agi nya entu tetumu endar enti kitai agi ke ke diatu ne menyadi. Ha. Iya menda lama dinga iya kenu ku jerita menyadi ke ditusi iya ngagai bala uchu iya. Nyu munyi ke ketawa durang kena jauh ari pun kabang ke besai. Munyi ke nundi iya menyadi. Nyu dipangkung re mega ba pun kabang nya kenu ku jerita munyi orang ke macham utai nya dia. Iya mudah ketawa malu ga batang kabang nya sapa menya pia ku jaku engka orang ka ngenakut. Ke iya. Enda patut orang ka mulung kabang kitu enda temu. Enti iya diri serumah, enda patut mega enda lalu ngela langkau pia ku jaku. Nya berundi-berundi engka orang ke nundi mega engka orang ke pesema bela begiga kebung kabang malam hari. Iya menyudah ketawa kenu ku jaku nya tadi nyemunyi ke berandau mega orang dedinga iya ba pun kabang ke besai nya. Nya. Nyu munyi orang ke nyu bekelichik dedinga tudah. Iya ke nyu malam hari. Detilik-tilik iya ari langkau menyadi tai nadai meda lampu orang. Nadai nya patut pia ku jaku. Nya meh menyadi. Nyu enda liat daki cheling. Meda utai ke bekenya. Laban iya ke nemu puchau menyadi puchau muru antu kenu ku jaku. Orang kelia mayuh ulah, mayuh penemu macham sida menyadi. Nya lalu deh bachai puchau kenu ku jaku ka muru antu ngambi kena ngachau iya. Anang ka lari antu nya menyadi ngasuh nyu semak agi. Sepengudah ke puchau ke iya. Nya. Nyu belah tengah laman utai ke ketawa ke dinga aki Cheling. Ha pia ku iya ke nusi ke bala uchu iya menyadi. Enda nemu mega engka ke nya ke tusi kena ngenakut ke bala uchu iya. Tang cherita tu amat ha. Ha. Nya meh iya tu tadi ninga utai ke nyu belanda belah tengah laman ne menyadi ke dedinga iya tu tadi deh. Tenyu enda liat daki Cheling tadi laban iya ke tau umbas iya ke beberani orang tu. Tada dambi iya jala iya kenu ku jerita. Laban jala ke bisi ngemai iya leba ke langkau enda jauh ari sungai deh menyadi. Iya meh utai nya keta belanda ba mua langkau kenu ku jerita ke dinga iya tadi. Tada tibar iya ngena nya menyadi, tibar iya ngena jala utai ke belanda nya. Dinga iya bisi ke belanda ke belakang langkau buat baru jala nya tibar mega ba belakang langkau. Iya ke nyu bisi ketiga kali nibar ke jala nya tadi sekira ke diri empu ke ka nemu nama utai ke tibar pia ku jaku menyadi. Nya mah nyu enda pengelama mega udah nya nya baru iya nadai ninga utai agi udah ketiga kali iya nibar ke jala nya menyadi. Nya nya alai nyu nadai utai ke ngachau ngeregau iya agi nya alai malam nyu tinduk iya. Nya meh dalam mimpi menyadi bisi betemu enggau orang dalam mimpi. Eeh Cheling, pia ke orang dalam mimpi iya. Nadai kami ngachau deh Cheling. Kami semina main aja. Eh lapa deh nibar kami ngena jala ukai kami ikan. Pia ku utai nya bejaku enggau iya. Ih nya meh kita. Eh lapa ka bemain belah langkau aku. Nya meh aku ke nibar kita ke ngena jala. Pia deh ku iya, nimbal orang nya bejaku. Nyadi orang nya depeda iya menyadi bisi tubuh lima depeda iya, tubuh lima iku. Indu dah nya ke nyu bekelichik orang nya tadi. Antu indu tubuh lima iku. Madah ke tadi empu bemain sebelah langkau aki Cheling tu tadi nya. Nya ke tibar iya. Lari orang nya enggai kena tibar jala tudah aki Cheling. Nya meh tudah bala antu indu tai alu nyumpah aki Cheling. Ki Cheling laban di ka enda nibar kami ila kili ila enda meh di bulih nyala. Pia ko jaku antu indu nya ngagai iya. Anang ke ka bulih. Enda ikan ke mapap kelungau nya enda meh ulih tibar di pia ko jaku. Nya alai menyadi nyentuk ke iya ke parai. Kenu keretusi orang. Aki Cheling endang enda kala nibar ke jala aki. Mayuh bekeni ke ikan ba menua sida iya enda iya nibar ke jala menyadi. Laban nitih ke sumpah antu nya ke dalam mimpi sepengudah ke nibar ke jala nya ne. Huh. Nemu nya antu gerasi munyi ku iya menya tadi da padah. Iya aja ke nemu menyadi tang indu menya tang enda nemu gerasi ke enda nya ke tusi ngagai bala uchu iya. Nya nya alai anang sengapa menyadi au. Taja pan antu da dinga kitai, taja pan kitai berani menyadi enda semua utai ulih dikereja kitai lalu dikereja kitai meh nya. Enda tau enda berunding. Nya antu nya nyumpah dalam mimpi, nyentuk ke tubuh iya parai. Iya endang enda kala nyala agi. Enti iya nyala menyadi endang sigi puang, sigi amat ku orang. Enggau ra begiga iya kelia, begiga ke ikan, mayuh ikan. Tang mah, enti iya dah nibar ke menyadi nadai da peda ikan agi. Nya alai iya udah nya semina ngetan bubu. Nyu nyentuk ke ujung-ujung nyu bisi pukat aaa baru iya enggau orang menyadi. Tang nyala iya sigi enda. Taja iya nemu ngaga jala. Lalu nya mah pengujung badu agi ngaga jala. Tudah aki Cheling dalam pengidup iya. Nyentuk ke bala uchu mayuh nemu cherita nya menyadi au. Haha. Mayuh orang nemu cherita iya tu. Sapa ke ngelala iya sigi ulih nemu ah nemu sida nama utai ke dipadah ke aku tu. Nya alai menyadi ngarap ke bala kita bukai mega bisi ngirum cherita-cherita ke baka tu menyadi au. Haha. Nyadi ke ke didinga kitai nyadi ke chuan ke teladan kitai dalam pengidup. Nya alai enggau tu menyadi aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai datai ba channel aku. Nguang ngundang ninga ka aku betusi ke cherita ensera enggau jerita jerita tuai ke bukai menyadi nadai milih amat meh iya ulih didinga dipekunsi kitai enda nyalah baka cherita aki cheling ke nibar ke jala ngagai antu gerasi ku iya enda nemu menya menyadi tang lima iko disebut iya ke kingat ke bala orang bala uchu ke diatu enggau indai aku tu mega sama agi ngingat ke cherita iya. Nya alai mupuk dulu ku menyadi terima kasih mupuk aku.